Za beça, za, za, tui añár górot ar muabi. Ite bana añár gufon hotá bóle fac goríbo de. Tui añár gufon hotá fac goríle añí tor gufon hotá fac no goríbo? Rifet teri, ite bóle añár gufon hotá fac goríbo de, buijjó na? Añára de beggún kéla her, dhanguli kéla her. Eçé añí oldi mari de ar zonore tutu mari ni, itar gazere forge dari, hottur mari ni. Te ita samne asé, itar gazere forge dari. Tobe añár doc nai, añí ki itar mari ni, añí to ar zonore mari di. Te ita aró sul dóri thana cúru goríye. Dekó na, hono hotá, ite bóle añár bondú. Tarfore añí ite mari aiccí itarai. Ite añáre dhahé de beggúnor samne, hode babliya bettiya hode. Ite añáre beggúnor samne dhahé de. Ite añár górot, ite añár górot arrest gorí de mai. Ite Rifette mani loi zargói. Mama bagina ki nesta pejor medi no dehó, Rifette. Haliya, ite 100 dhela bóle ite mamure ite dóra diye de somiti olar hase. Ite le lubi. Ite háli manúic to bel mari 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 háli. Ite hono hazo no, ite bondú namor kolonko, bondú namor kolonko, Rifette, Rifette hottún. Ite añár gufon hotá ki fac goríbo de, añár mor hoir fes lagaibo de, añár meri hábaibo de. Ite añár fes lagaile, añí ki ite name no lagai, añí tor gufon hotá, añár to bout asé, añí ite mari zere lagai dim de añí. Beça hottún.